खुलुमखा नायतंनाय जत खापानि ताहुकते बहुसन दरनो हायनाहाय लामसोगो चिनि नटिस टिभिनि मांप्लिओ आं तंगो परितु सायनाहाय तिनि नांकुकमानि कक नरनो बसखांगो हायनाहाय चेलायफिउनाय जों गोबांखौनो साल बालगै थांखा इलिगेल माइग्रेन्ट बांलादेशी मायानमार्स जे रायदेसे तै फैनाय रनो पुशबेक खालायनायनि बागै साल गलंमरमिनो चबा आङै थांखा लायथांनाय साल लगो आकाव रनो तै तिनि हायनाहाय नरनो बसखांगो नुजाक फिउका ताबुकनि जे सिचुएशन अजराव तामुंखा इलिगेल माइग्रेन्ट बाक्सा लुकुरक बसावो इलिगेल माइग्रेन्ट नतै चबा तांगै थाका तांगै खलाय जागलिया आकाव रनो तैनो फेबा तिनि बेलायनो चबा कतर खलायका अम्पिनि लुकुरक तिप्रासा लुकुरक अम्पिनि बेलायनो चबा कतर खायका केबनो नासिगै तंलिया केबनो नाहारै तंलिया तिप्रासा रंनो बासा खाजे ओ इलिगेल माइग्रेन्ट बांलादेशी रंनो बाहायके रहरनाय पुशबेक खालायनायनि बागै सानमुंसानै अमरपुरनि एसडीएम नि थानिव डेपुटेशन निलायका मेमोरेन्डाम जाफारलायका जे इलिगेल माइग्रेन्ट बांलादेशी रंनो नरि रहरनानै जे रायदा केरं रायदायाव तंमानो खालायनायनि बागै फेबा अकंनो कक खुरसातै खालायो सानानि नाङै फायो लाय थांजाग रंनि जे कक रंनो तैयै जेफ्रो मिनिस्ट्री अफ होम एफेयर्स नि बखाक्तै कक तो नुजांमनि ऑल स्टेट जत राज्योनो जे इलिगेल माइग्रेन्ट बांलादेशी तंनाय रंनो पुशबेक खायनायनि बागै नोटिफिकेशन नुजांमनि फेबा गुबुनि स्टेट रगो गुबुनि राज्य रगो बिहार कर्नाटक दिल्ली रगो जासाय खाजेका त्रिपुरानि बर्डार आसामनि सीएम एबा आरनि चीफ मिनिस्टार श्री हिमंत बिश्व शर्मा बिनारबो जे इलिगेल माइग्रेन्ट रंनो रुतुगै पुशबेक खालायतोंमोन नागालैंड रगो 200 ट्राक गारि बाय इलिगेल माइग्रेन्ट पुशबेक खालायलायतोंमोन अब हायरक गुबुनि स्टेट चलिबाय दं ओंगै दङ फेबा त्रिपुरा हासेओ जे इलिगेल माइग्रेन्ट बांलादेश सीमाजों मानि लुकुरक रम हुई पुलिस न खबर हुई माया फारो तांगै त्रिपुराओ ताबुगो मुंसा यापिरम जायगा इलिगेल माइग्रेन्ट बांलादेश सिन्थै जदिनो त्रिपुराओ आसामनि हाय बिहारनि हाय दिल्लीनि हाय खलायै रम जाखांखांके याप्लिक्राक खायसे जाखांखांके पुशबेक खालायतोंखांके हो लुकुरक शुद्ध तिप्रासाया नॉट ओनली तिप्रासा ऑल जे इंडियन सिटीजन ऑल इंडिया सिटीजन बरक केबो अचबा खालायतोंनो नांगला खामु जदिनो त्रिपुराओ अब याप्लिक्रा रमजाखांगे फेबा तांगै रमजागिया आबन बागैनो ताबुखांखांके टंकसं लुकुरक से बासाय फायसु लाइथांनाय साल कलमारमिनो गोबांमा एमएलए ब्रह्मनां रनजित देबरमा सं बेलायनो चबा कदर खालायमानि बिसिंतै एसआईआर जे जेमन बिहारनि हाय गोबांमा जे फेक भोटार्स दंनाय दङ बरंनो बिहारनि हाय खालायै इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया बाय थाङै मालाय लेमनि बबाग्रा एमएलए ब्रह्मनां रनजित मंत्री बिश्वकत देबरमा एमडीसी देवजित त्रिपुरा संहायरक बरक थाङै आरो मालाय लायै इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया बाय ताबुक त्रिपुरा हास्ते बिहारनि हाय खालायनायनि बागै बिहारनि हाय खालायनो पुशबेक खालायनायनि बागै फेक भोटार्सनो बुटार बाद खालायनायनि बागै सानमुंसानै इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया नि थानि थाङै सगैका बरकबो थाङै कगलाम सालायमानि जागला इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया कग्रै रहरमानि त्रिपुराबो अबहायनो खालायनाय हिनै फेबा गोबांमा अरबनो सराय नुकजाखा चिन खुक्तैजों डाइरेक्टली पेनानि मुसुंलिया तै सानानि नालिया नरक बस साइमनका एसआईआर ओंगै मानगलाक त्रिपुराओ नै गोबांमानो रेलिंखा चाखमागा सरि टेलेंग्रा रबा एसआईआर ओंगै मानगलाक बिहारनि हाय त्रिपुराओ तांगै ओंगै मांगलाक तामोनो किरि एसआईआर ओंखांके तो ठीक इंडिया नि सिटीजन नागरिक सय इंडिया नि बरक ओंखांके तो किरिनानि ककै एसआईआर ओंगै मानो
abo bai to kono problem kroi je illegal phane illegal bo ma thangnai illegal ya jara bo soino gaba bo ma tongnai pheba tamni bagai really ma khaikya SIR rangi man glak tangi SIR na kebengkha gobang ma Tripura neta mantri leadership rongo tangi chup norobo kok thaisa saimanu sudu Tripura mothani neta siming illegal migrant bai khorangti sanai illegal migrant pushback khlai rahor kangangke যদি না ইলিগেল মাইগ্রেন্ট পুষবে খেলাই বিহারনি হাই খেলাই SIR Tripura ওই যে ফেক ভোটার সঙ্গ আসু গোबांमा বরং যদি না পুষবে খেলাই কাই কি Tripura মথানি নেতারক সিমিং বরক সিমিং তংনাই ও Tripura খাও কি IPF ni neta siming tongnai ki BJP ni siming tongnai ki CPM ni siming tongnai kok kha joto ni miloi ma sanai khorang mati sanai শুধু illegal migrant ni bagai oro kono শুধু Tripura kubun bosong aba he kono ya not only Tripura all je India citizen tongnai borong no khorang mati sanai tini jotono pal baksa khlai thanja khlai chini hasteo sung toniya nei jodi no khorang ti sakangke tini makhamun nugi mankha norok ompio tini ni mangpli poito chalia Lukurok borok kono সংগঠন ya borok kono kaisa party building ya borok Lukurok no miliui choba khlaikya jingmo tabuk ti sana nangsane khorang nei oba hikeno oroni siming no khakhayo joto Tripura haste gnangino Lukurok bo salbrungno illegal migrant tei rele khai ni khakhayo tam ninga tini nugui mankhana puila phunugiri kha ompini Lukurok belaino hambai SDM ni thani SDM habanago deputation laika borok illegal migrant na pushbe khane bagai gobangma tabukbo gobangma hapaijak Delhi manjago romjago bo Bangladeshi usuk jona khorok busuk manjaka baksaba social media viral langene baksaba laikya parangkha gobangma sailap krika podre pot khe phailekya ADC area rago gobangma hapaijak abon tei MLA borang nang Ranjit Deborma koktun sitani Assam Home Minister ni letter sitani rago tongo jaga rijak illegal migrant Bangladeshi phayei ni Tripura haste phayei showroom malik kotor ration malik petrol pump malik ngi tong phaikya je obahai ngi tong phaikya o hani o India ni je citizen nagorik nang oro je agni siming bos khlai tongoi phenai nang khata mumankha nini manthai sekjaka nini hak makha nangabo mangkha taigun Manliya abon bagina tini bo belaino kotor khlai rele khakya Lukurok belaino kabang ompio obaike salbrumna Lukurok soba khlai tongke dakti no Tripura ni je halogrok srai ngane ne khakayo buskango edisi song mari te bisi sal krikha o jarao Tripura sabai Tripura political thinglayo bulayo toklayo bukrublayo pheba sak dofa nanglai tongmani abo kheke bowan sugya oba hikino sak no thilayo kebo busa butharo kebo khaba malaina thangtanibo bui butharlayo only dofa Tripura sabai Tripura gari bokhoklayo bike bokhoklayo cash rilayo romoi tilang jago kutoti sajago kut kasari kalayo tei kunuya mungsa krai oba haina belaino wana masingsa kebo Tripura satidina SIR nangeseng SIR ngi manglak kebo oba tini rajaya sing bubagra hinmaya bono bo khoroksa Tripura mothani supremacy bo kono khaimenja minthane power krai bo kaisa Lok Sabha ni MP ya parliament kok saimenja assembly kok saimenja kebo hairok sau abon bagino khabna daute bukhosong nung siwi tong hangke nung saiman tong hangke nung khetangi chup nung khebora habui tong nung khe kok saimenja
bui choba khalai tongo watei panti manjagi illegal migrant tei India ni flag 12 tha koto ni bana tei buskango 15 August 15 August phai tongo 1947 no 12 chadin manmani sal palaini phai tongo o bana no o 12 tha koto ni bana kotor mano tui no watei sek manje khai tongo nung khen nogo habui YouTube nukjage place mit kok siming sawi nung khetangi tong abun bagino khabna dawte bukhsang belaina wan suna nangnai belaina wan okna nangnai chisana nangnai thansana nangnai ta belaina phadi ompini lukurok tam shaka khanane lene chinimang pliwan nok nai nedi srai je arotini reli khane rok tam shaka nai nedi punya chini samadhik mundur no chini SDM sahib Manliya gulo chini deputation no bo accept khaika accept khai chu bo ko rikhaje nong je demand ke bo nong kaisi demand ajago chu kaisi demand illegal migrants তথা chini je beni babe jara oina hani chini tripura ya khaba 12 বছর jara habi tongnai borona dag dikhai naitugui chini to khai borona phatar janda khawo rohnan bagai chu ko mane jeta rimani memorandum abo chini SDM sahib bo bosika te bo gosimi agolo bo ko rikha tini ba khan bisingono bo DM nitrote chief minister ni thaniwo bo kopino rohnan bagai bo ko rikha borona ko SDM ko simano tare notification jari khajak Indian Home Affairs ni bakhaktoi abo suru se jaina jagya tam sare potile tam kono to abro ti jai nangja totha chungobo tini awar jago haina hai chungjo tor lukuron buskango chung ko rikha chung buskango chung su thai jodi se bo amano sang nangja yatha khlaiyang tong hang kai chung buskango borodor ne kaisa chung haina hai siri amapur subdivision totha chini orwa chung kotor khlai te kese chung andolon khane bagi chung ready tong ani basa anai office te bo jotan bose joto bosono dal bidar boson iaba mukcha semina tamongai illegal migrant yakeba raja se ede phajira bagi khorang tisha o je baki je mukcha bose jaro ora ko hani basa ehna gosit ha bobo hai wachu obo to jara chini kungthai bare be jara soljaro abo chung jotono saimono বিশেষ খাই chung abo obo harengno chung asu saran ko kore তথা chung amon chung saran mo chung je ভারতনি সংবিধান বাই যে ভারত সরকার তাবুক যেভাবে মানে যে দাগি মানে ও আইন ভারত মানে abo সরকার নাই নাই তথা চিনি SDM ত্রিপুরা সরকার নাই নাই abo boma ke নাই নাই abo chung jotoni siwo boro boisiyo abo boro samung tang abo chung tami sane cha abo tai sanan mo tang ya haki mini kopto no kaisa boro na tabusu jora obai ke samung tang ya ko thumani to ba khine haki mo hai salbusu jora ri wi borokno jora khai kalang thaka norok ke samung tang ya ka chung tai bo to ba ko no khai na chung bo chung sa ko riwo tini khan bisingono bo DM ni thane copy rohnai copy ro hmaya gola DM sahib ni thaniwo DM abo tam khaine abo bo repar chung amoni ya gola chung subdivision level chung jodi se copy ro ya gola DM jodi samung tang tangya abo no muthui to nga ka chung DM thaniwo chung deputation dan bagai chung ready tongnai botal rogo obo ya pri chung mo o talong thung o talong chung toisa chung salamani ya gola chung o talong bisingono chung rojaknai nin sinimo ani sinimo ang korjati prasa hisabe ang ani bumungke odin deborma ang khoroksa kungthai bara hambai ga khabna dawte bukhsang norong nugui mankhana haina hai chung ta kaisa bukhak thalai pinai je salkisa sakangni patimung belaino emotional patimung khanang jingnai patimung sake mokol mukti klainan kok sakni buma 9 month bohogotui ogotui boi chas mai tongai man hene sirai bini khukte samani aba chung samani ya aba notice tv samani ya bini kaka bai chas mai tongai ba bukra bai hni man ka chas mai tongai asrai man hne bwsana bwthari khipka bwsai bi manya hne kobong thubai abo bo asuk srai na thongma ka bwsuk kapra kana bwsuk tam sasena abo khukte pesipet liya abo haipati mung pheba belai dukhoni kok khabon daute bukhsong aba heke butharai tabuk brok tabuk romjakha mon kakabe kaninya bini chasmai tongmon selabe kanina khoroni romjak jak tini post madam paimani yaglo tini bini sraini oje thinai
5 month nisrai bumano bahai bai siming sawi manai bumano mokol bai sudu kaham ke sinia ko asrai no kobong mai seboi bothar man yaglo tini bini saltam yaglo hospital tlangai bini tini postmortem pai nogo kifile toi bono pai thagni nairung mung o sangsara botei krikha tini bini kasto Simalwng khai paikha bono haw phobi paikha Christian bwsa kaito no surinai borok tamu phurung man tamu surung bwsano kwthai khlaiयै girja hithangnani thanglai dong kwthai khebui yaglo bwsai tini tamungai chrai sisalia tamungai koksalia chrai rok to ang nor joton shu tamungai tini sisalia nei hinjangmani yaglo borok naimani yaglo olosi chrai langma phaiya langma krikha thikya abon bagaino khaban daute bukhsong belaino khanang jangnai aboni yaglo si sinani ba saimanchu tini bini paithangni naire mungo Buma phailia Bwsani kasto hekaba Simalwng khaimani din paithangni naire mungo Bwsani mokhangna pana naire phailia Buma Sujitra Deborma asugde maya karikhna saksa kobong thuklo bothar pemani yaglo kabui dong tangai kap tamno kap alokhe maya nang sika bothanani sikang tong halak tong lai tomung sitra tong lai nani tomung sitra tong nani tongoi srayin kha bo srale tam aprat khekya botam khekya hoyto ba nung bono bothar ke nung saksa thipai di abu jakhamu tamni ke saya tuni nisible na nung sayang ma bai nung waijama bai se tini bo osrai phayuble o sangsara haike bo o sangsar o munam sitra jagawa asina nangla khamu nung jodin abo haimya gake pheba nung o saya koroi majra koroi borok srai kathar kuk borok no khe nung kobong se butharka nung saya sumchok papi ganang gake nungke kathang tongkha tangoi baksa tongo bwsano butharka sak thipai mani nugu abo haimya wi pheba nungke bono buthar paikhe aro sip kabui tongsu tini nini bwsani paithangni nairuk mung kha khamlaijak hastini joto lukurok khabo mukti klai kablaijak Buma phaiya bini nana bai bini dadu songsimi kablaijak Bumani mokhang nugi angai teibo kablaikha tei kebo koroi bufa masa koine nekhe tongjaka tei tam khainai thui paikha tei tam khainai abun bagino bini nana song beleno kablaikha beleno dukhona jalaikha busuk asuk himani bo bwsano si maya nang yangai sukno si maya nangphu okra sakra uni khugo khnamani asuk no tini gana tei tongmani salbrumna wari khlaiयै tini bo krikha kmai thangka o sangsaro krikha hakchalung sugui thangka tei naine hanpar nukliya kama sugui tangkha nungbai angbai jotobai nasalai asrai sikonte asrai kathar belaino naithok khabondote buksong sake mukti kalaina nayo pheba tini bo Buma Bwsani Simalwng porjonto phaiya belaino kha khamjani kok bini dabra kebak gei chatayo duloi tui phaijau busukno phobnan bagai haw phobnan bagai bini nana hangke kebak kapkha kapjak naitmui o chaklung nung jingbai tang kari khada nung boro thangsinai biango thanai hinai kapjak busung bini nana hangke belaino khairmo singja khabondote buksong mo hairok chineo dophawo belain nangka sraimung nangka haisi elem bag tei bible katharo sawo mol painani sikang o sungsar paithangni sikang dopha bai dopha nanglainai bufa busak naisiklaimai yangnai Buma Bwsano butharnai Buma bufano butharnai obaike podre podungnai dopha bai dopha nanglainai hinai asamani tabuk thik nangai tongkha o sungsaro sudu tiprasa dopha simingya buini araba hainanglai tong baksake ba nijini busukno romphirawi hospital khiklai rewkha
Abo yakung yakhawoi belaino gyan krei yakung yakhawoi thui tongsani busuk thui tongsani belaina phaide nina adar ni thik kri dongno adar ni thik khlai nai hinai o ashogo morsakrani jorao se busno ringina harei teni dino gangke bisina thui tongsani yakung khawoi yakhawoi bukugo chirik maine jat khlai busno rampire paikha haino hai ten dino te awasya rampire buka aje buma samani khoktai belaino lasima singja patimu hingkai khamna hote buksong belaino wan sunani kok tini ashoko kabang salia amsu jorano situn phaidi naine dinorok puila naine di aje sraini 5 mani srai je buma be kobang sebai thijangnai bini dabra tamusaka abni yagola haine haine naine dinorok je oram phirejangni buma srai khlai puila bufrun siming tamongkha tamni bagi thangka bin thagosongara bahike ram phirejaka bufru ram phirejaka wai bisig ram phirejaka srai buma ni khoktina khnaine di norok so ekari hambai Mia horo ai diboro kisalom khanai chau gisri sarai kolomia sarigo sang mai thinglai sem ro ruinai sarai thungi tongjao mane kok to man suya ko munuyui thung wari ke muni man somoi ta sarai je pro je nini hamjak je suitra je bruma buku bo nor ko tong pro bini besaikia nini tabuni sajla amika pro bojaga Omid Kumar to ani sajala nogo nang bongno alka khalai jak juda halka pin ba je pro thio mane buthaw bono gono thojak nei bo busareng sai tongo nini sajla ba pro nogo na ke bono boram liya ke thojak ba ke nadi ni busareng ka ke bamai omon sa sikang talang lai thaka kyang bong khor ka musu khengna nai omon sa sikang kok bangla jaga to nor ke sajama kok rok banglai ma kere kok ba banglai kha je u ko aboni kaka bai tonglai salai hanai gothanangi bon kaka ba adina phungo khari thaka hingkai sabai tongoi ani kaka ni besalan ani bai nini apon kaka ni besala besla ngi tabo nini hangju bai tongmani khobor ani hamja bai tongi boni hamja gule hingkai bobo lai ja khari thaka hingkai o hamja doja khari thaka te selano to tak tui khaimaya u ulot sunglai ana katang ke sunglai wa ko sitra to hamyarno khibdi mila misal khlai rene hne tongmani nge sala mas der 2 mas moton tongnai phai kya raja puro butanara pho nge nogo phai kai bo o hamje ko nukawa ongkhong kroi nana si to ke nok boni nogo bo obo bon nok nanglai thai phalang nukloi tongo bugalang kaisa te nge na haro nge abo bakhar hamlai yana ta do hamjang no to hamja kana hairiba hamja lai kana ga chrai to sarai je buthal mani omorok mun khurung tamni wan soka do sagari sarai bathaman kang sungni bagi bisi ani khayok soka bahai ma sengra thai sok akin che derbai mang bai sok go thine sok ge bo bonang tak bakhai yogoi tongai tak tai malia buma bathar ki buma tabo nini hamjano bo hai mazara namso hamjano mazara bolte bono kes thana dairiga thana damani abo thana ni kari tufana seng hamjano te hamjak ang hni malia ang ani hamjan besan betar penya bo piasa hok hamna bo thana hok sonamura thana ke je nini sajla ami de bruma bo ke je bor hamjala jana nanaro nai kale hamjak lai ni borok ko phun mai ke na layo da hamjak ka seng buma bua bai ang seng buma bua kotha bate kana seng kai rekha kai bo om bai ke besamang nei ngota hinga tabo bisingo gotha na cha hai hinga ba ami de bruma ni besamang nei tak o thine bai ke mang nei o kusu ke bata ja khata na ঠিক আছে কাকা নন কামি কে তাম sini kami rampodo para পঞ্চায়েত ke পঞ্চায়েত ko rampodo ko no পঞ্চায়েত ye ke nong ni pes ngai ke yes to sini sonamura thana nini bumu ke ani bung noni jabara nini besa khorok ka noi khor ani besa beri masa selamang nai umo oni ama okra ngate masa bo khari tuban ko kainya ai bono bo Serai tamong mani gothana kisa saikhendra gadi. Ani serai engkai bini dadu sahono do nono ada card nini saya tongmani rokno ang senam nai ani nogo phaidinai ani serai besano kor khai sao pon
Angkai ani jago to mobile rang kerai kor khai maya incoming kor. Angkai bini nogan ani bini mama ni ya tei khai rai mani ta bro sarai mani ta. Angkai sarai mani koroi adi no angkai khai dia budban dino khai na ko bini da dong angkai phung ai bu khai dia angkai sukoban dino angkai ang bono sapa nini ke kai sai chong thang di nai tong ni dang musuk khai ga na ni sai ba kalma se angkai bono phai ang nai khai ka o musuk bo ang khai na ni red khak kisa o apa apang kharo o musuk dong angkai ang phai bono khai ba karoi ang nai khai ka angkai nok ga na ni bro bang no besung ka kurung ma biang thang ni sung khai ka bro no angkai biang thang ka sido ani ro mai cha bai ang bai no mai cha wei uyang go thang o ni sao ta angkai ang ga na ro tong na ni pho ta angkai ang bono bo saja ta thang di ta bu lo ta thang ko di nung bu skang go se thang ni phai dro ni ang bono saja angkai bo bo hai no chuk tong ta angkai bini Ke neng bo hai ke saiman ka angkai ang uru angkai bulban dina sa ang na all ba khai ka o bini number ta o bini dadu ni number ro angkai mobile switch off sao angkai bini number ta tai mandi ang akan tong kha to ayang lo thang khai kunung ja bini dadu ba bini yong bu tong gong khai ba tong si teng ni angkai bono mobile dina aro khai mani nei yang go bini yong chong yang ni number ba ko khai ka bo kami phai ke bo abong kai bel phango bini yong chong no go angkai phai mani pore anna sahna ama ang bini phai nai bini phai na mani phai mani akhna dadu ni no go thangai phai nai anna dadu mobile bini no ri rkha ni sao angkai anna simpai re di ni sao angkai o abo phai di ta angkai ni ang saka abo se angkai borong ni o shonibar indro budbar mobani din ni shonibar tai basa no go phai na hanai bo phaija bini dadu ni no go bini ro se di rok tonja angkai ba phaina nangnai bre ayang kati no gari bo tongo angkai ba phaina nei bo phai thata angkai phai mani horo angkai bono sao pho o bo thangmani di no bono sao no angkai bo skuban dina thangkha bini dadu ni aro ang sanani pokha tongore nini kokno srai khai gedi nini chirai nokhor mani nin chirai da sak phai nai ke ni bini dadu ro na ha phayo ni sao ang tabuk se jotono ang sungbai ka bini dadu no ra phayo ni sao angkai ang to kor khaima bo kor tani bagi na ha o ko ada kat nini ada kat kinya ro ang jotono khai de nai phai di je nang sanmani jotono re de nai ni sao ko tam ro nani hen bo khai no dress rok phan khna mobile rok ni sao ko angkai abini pore angkai shonibar skubani oro khai bono sao ko no ang amote rok de nai omtik nai bini dadu khai mani ba hai no chengra sai tong khan bo hai no wan sobi tong khan khata ani jera emne bo kok sai tong mani soje sai tong nai ke bo chengra soi no sao ta e bai no om hai khai do angkai ba angkai ani jera angkai bo asu rumi Manliya ta angkai bo shonibar skubani de no khai india no angkai shonibar dino angkai bono om hai chesta khai khani sao ta angkai abini bo soi tong khani sao angkai soi tong kha ang boina sa ka khai no bo thari re nai ni sao ko ani srai no om hai sao bini dadu putoi om hai sao bini abna bini ko ani srai no om hai sao angkai abini pore shonibani ako shonibani horo angkai bo om hai chaka angkai sombani horo bo hai no hai na angkai bo buban angko moban dino angkai ayang bo khadi thangkha bini abo yong song yang go ber phango angkai ber phango thangmani pore ano por khai ka apru se ang bo number lo bo mai angkai ba por khai mari angkai ang ama ang shonibar dino phai ka angkai roiban dino phai nai dadu ni yang shonibar dino thango ri rong da oi ayang kati no ang phai nai ni ano por khai sao ta bo angka o phai di ta nang ma a o te hai thang dak ti phai di no go kam sa chrai ba sanai na grei nyang saka o ama phai nai ni sao angkai abini pore shonibani horo angkai ano kor ang khai no bini babu bai kok sai tong ka bini babu bai kok sai tong mani pore angkai ano kor khai bo no khai bini dadu ta bini dadu ya oko bini dadu ni abo bo dadu no krayo ani mama ta bini bokhnong ta je asol beti mane je asol ব্যক্তি je samung sitra khlainai le nang bai kok da sahor bo ogo bini manai na saro hono bini bokhong kai juak ke o bini da dung kai ani papa kai juak ke kai abini bagai bini ogo nini cerai jubu bai de wa chak ta majane thai prengoi doctor hot kha hospital hot kha ni sawana sabo kok sa ogo mama ta
ani da mane ani papa ni bini naida akai ni sao ani papa angkai sai dong bo omahai sahondi ni sao ta angkai bo sahon ka borok kok hui jeton huya bo sai maya ko ani mama bo sai maya ko angkai sai man ka angkai bo jore jakha urung angkai jore jakha ano sao angkai nini cerai ya kong dok tam jagai maya tubuh rok de wat tam jane wat no hospital rok kha ni sao angkai bo hospital ron kai Champanogor hospital no ko ni sao angkai nini dara no be thang ni no thang phai di ni sao ta angkai ang bodra kot khai senghon ka ani dara no brong yani kot kat khai ai ani dara no senghon ka dara no ni yang go tong pro ani serai biang go thang tabo tubuh de wat tam jane nei hospital ro Champanogor hospital ro thang ni tabok sahon no bini dadu ni saka angkai bo akai rong ja thang ja no go thang na nei se thang yo ko di ro ayang no tong angkai ba ayang di ro tumoi ang ayang ke thang nai ni se bo thang nu ya ni sao angkai ang loge no angkai hospital ro thang angkai tabok thang na nanga no dara ni saka ang bai ke thang nai bo asak sai me ta ma hai ro na angkai ni basi basai chong tong lak yang thang gai de man no ba ni sao angkai ang loge brong no tong ga ding ke ang ayang go brok de tong ang kot khai nai ti kan ne ani dara ni kot kat khai ai tai waisa ayang bini dadu song no khai ka angkai olo khen nang tam kha saiman ka chibuk da su abo sengkha ayang go tiburok suya na bahai ke nang biang thang snai bini ani serai no ni bini dadu no sengkha ta angkai abini poreng kai saman ja kong lok se tam chak man ja ayang ni khai pru ni se hai no ngo ni sa angkai ang bokrok thung kha angkai ang sengkha angkai srap sa samno sengka ni chirai no ani jerai dai yang bo se pai nang ka ang bahai sing lai ba aro bini dadu no ko thai angkai ba brong no sengkha ta kini nang yang thang snai ba ne ayang ku nung ya ni ro ko phai se ngo yang thang snai ni sengkha bini dadu no angkai de bon marok khorang go bang ma tong brong no chuak ke phe angkai nang biang ni brok no thumoi nang omahai khai ai ani jerai Bwsani ka hamkai ti tu ko pro nai su go hun berasa ne to toi samani do angkai abo angkai ang hai ni sengkha brong se anu char nai ani besarau ana mungsa pancar manai gerei ne ana se uta ko tu angkai ni sajra rong na mas ba jarang hol ma angkai mas kai sa hol ya bade nang omahai hi bor bini besara rong bo deli bu ko tu angkai omahai rei khano ri ya no ta do ko men point no thani nini tongore men point no thani do mane nini busat thing beranya phaikya nini busano nini thago tam khaikya angkai omahai angkai ang ayang kau sai tong kai hospital ni kor khai tong bar angkai ang khai ba ayang se sai tong angkai ba doi receive khai di rong khai receive khai ka brong ni kat khai receive khai ka angkai yang kor khai ka ane hospital ni ogo mem song kor khai ka ano khai ni saka ni serai Bwsani rep khai re ka omahai phai di kuno sia nei sahon ka angkai ang wana ka ang bahai ke omahai sebaret khai ba ni sa bini dadu ni sao ni sakang kai ba ani kobor hai thang kha bini dadu ni bung tamo gobindo rupini ki ya daga wo je nogo je thutani wo borok kne je thu na ki alada thumani no bini luma thangoi bini luma thangoi bo thu pro tabung ni chirai thumani alada room alada nke bini thago thumani room alada nke thuma jaga bo thangka hani lo horo thangoi bini doga khyo imano bo to sosmoi dong nai bo to khaina ni se nai dong khai ba khai kha bahai ke kro kha ang bo sai mai ang kai bo to charai sablai thurang gang kai sia ya kong ya pura omahai khajak bai ni sao ani serai ta pura khajak bai bukurok pura bondo khai bai ni sao angkai bo si phano kuno khai mari hai no ma tong phani sao ani serai ta angkai abini pore bo omahai no khai mani mane khaina chesta nai tong mani ke bo no gana gini wo bororok ke sai mani kiri khata na ke sai manja bukurok se pura bondo khai jana khorang khai maya jakong bu khaja angkai ba bahai ke sai mani angka hai kina samung pai kya hani blok ko samung khai pai kha angkai to bo ani serai omahai no tong kha no angkai phung ai logo thang na nei po ja pa ma supportia hai no hai kha phiro no bono kha bui tai waisa hai no hai khai no omahai khayo ani serai no go bini angka nang tabuk ni chirai no omahai jokon te samung sitra khlai mani bagai bini thaguni bagai nang tam bo hai kok ti sana segang pro kahang khai sai malia tabo purano sai man ka ang no ka thang se ton namu chung ria phasi rodi phasi roi se ang no
naina mo chung siwa ang berai ani srai ni bagoi duku naga bo mungcha sia no ma hai bini thagur de tei bo ma hai khayo ang bono phasi se nayo ang to na mo এমনি chung ya বিনি থাগো মানে উমরক বুসরক না busuk long nai sai dong de no sai ma yang ba so sotu lo de 60 রক না কেনা hai rong no nai কে নিনি চিরাই নি উমরক বুসরক না 13 bosor 13 বছর পরি দে তংখ pore mani kagos ting ya ni bagoi boti khai mali ang ani srai no বুসুক মানে বেকার নই তংখ পরি abo 1 bosor kai tong kha 1 বছর এমনি বুসুক জরা পরীক্ষা 6 jora ক্লাস 6 জরা নিন চিরাই খর বুসু kenai Kenai. tabo ani tin masa cerai tongo 3 bosor 3 mas tongo nogo Omono obo da okra iyo bono pas okra ani cerai abo se bono sia bumungke lady ya rupini geni ni bumungke ani ke baro ki rupini kami ke kami ke hamzak ma kami ke norok ni bolok teramra telemura ke nang tabu মানে শাস্তি হাইকে বা ফাঁসি ওয়াদার নাচে না ang tai kuno na ya bono pyok na se nang ya ang bono ang asuk khai jore ka ang bini ang bono gotoi ni phano ani babu soi ang khatong oi chong oi tong ma se কামি কি বিনি বড় ও পুরানি sinai kam সিনাই কামি না তাবু বদলাগা ব bo chupchak ni khna mane pulis rong ya go ni khna ta ang ba asuk dai sai ma ya borok le boro bojane ton kha bo to ang sai ma ya to phan bono ko thangse ta ta to ni phasi wadan na yang bono bo akhai khaimani bo busuno omo hai khaimani ang bono ko thang to nam chung ya bo busuno khai kang kai bo joto no se khainai bo bini bo akhai mang se khayo joto no bono kiri ui se khat pai oni khna ang bo sai ma ya মানে তাবু ওয়াইছে না তা না বতাই সে গোবাং মা খাইগে না তা না abo hai ni khna ang mia horo se khai ang khna oi joto no ang nang bahai ke bono hor hor ba omo hai mang se bo tongo ni sawo kai ang to sai ma ya ang to ani babu ni se chong oi tongo bahai ke bo ani jrai na khaina babu bo thagu ni se tongo bono hamjak thonggo bo se omo hai khayo bo posu nya bre borok bre bo tai se rai ni bo po ni kotor se chong ja bo omo hai khaina ni bini bo omo hai tongna de ham bo boi mana se bo sai se tongnai tong se tongo bo se je kuno ngoi thangai khrai se boino hambi tonnai nin dawa omo hai se tongo bo ab se omo hai se ani srai na khai ong khai ba bo posu ekdom posu ni gyan kha bo bono ka thang ton ta ton di phasi wadal ren ang bono phasi wadal na khang kai sa kami ta mo potomani bo rai ni ang bo asrai sai mai rai ni bo pon ni tongo ta bo tamo pot ang bo asuk te ang bo sungja yang bo sai mai ang bo phai ya ang je kai ja kai thang mani ang phai na ba smoi kroi ang hai no tongo নং খরনি দা কাজে গইছা ani ama tongo apro ta tongo ta bo ang kai ja kai thang pro ai phan ani ama bai tong ya do ang apro chung dara bai obe thang no tongo chung ani নিনি আসল কামি কি বড় ani asol parang kai ako sinai kami ono ta ani babu se babu ama no rai phakang kai ba sinai kami ono ta ai phan chung ba dara bai kenai ani babu kathayang kai ba chung ayang go o para kataro jakara ro oi chung dara bai kenai sikra boro tong bai kha ani bai to dakti no rai thang gang kai ba chung dara bai kenai yang tong kha ta দ হামবাই ambai